garam, lem, pewarna, wadah, sendok, air panas. Cuma kita mulai. Slemnya udah jadi, sekarang tinggal dikasih pewarna. Ini slemnya tanpa borak, tanpa slem aktivator, cuman pakai garam sama lem saja. Teman-teman, ada warna biru. Ayo teman-teman, jadi warna hijau, warna ungu sama merah. Mana ungu merahnya? Ini. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.